Moni, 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 iedereen. Ala sma, goedemorgen. Goedemorgen, iedereen. Un tag bepaalde sma san un sabi even snel. Un o gi wan pikin tori even èn mi no o tan langa online. Dus un tag bepaalde sma san un sabi even snel. Un o taki abra meneer Gentle. Un o taki abra meneer Hellings. Un o taki abra meneer Atompai. Un o taki abra meneer Intercity. Un o taki abra Bordeaux. Un o taki abra Diana Poki. Un o taki abra Dausa. Un o taki abra mevrouw Amafo. Nanga omen trawan, plus un o taki abra a onkel ook tu, Milano, san miti Milano na Albina. Dus bepaalde sma san un wani arki a live disi, un tag den snel, want mi no o tan langa online. Omdat mi abi sani fu go du, mi abi wroko fu go du. Dus ik kan niet lang online blijven. Dus un tag bepaalde sma san un wani arki a live disi, un tag den snel. Bika a live ya o span. Un o taki abra den sani san miti den blaka brada fu unu. Un o taki abra den sani san miti den blaka sisa fu unu. Dus bepaalde sma san yu sabi, tag den snel, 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 meki den kon arki tori. Want mi no o tan langa online, mi no man tan langa online, mi abi sani fu go du. Tag den sma san yu sabi, meki den kon arki. Snel, snel. 5 minuten nog. Ai nichte, Dani Blom, welkom. Ala den sma san de online dya, iedereen, welkom. Ala den sma san kon dya fu kon arki, welkom. Benny Miranda, mi e tyari a tru kon miti wi. Benny Miranda, na mi e tyari a tru fu a politiek realiteit kon miti wi. Dan un mus arki fini san mi e taki. Èn a video disi, mi e begi ala sma grantangi, un bigin share a video disi. Èn un bigin tag ala den sma san un sabi, meki den kon ini a show. Èn efu bepaalde sma, luizes, kon suku aandacht, un no reageer tapu den, mi o blokkeer den puru direct nanga a telefon disi, a extra telefon disi, nanga disi un o blokkeer den puru. Efu den kon skrifi lawlaw sani, efu den kon taki lawlaw sani, un o blokkeer den puru direct. Ma ala sma de welkom verder fu kon yere a tru san e miti den blaka sma fu unu, san e miti den blaka brada fu unu, san ABOP e du nanga den blaka sma fu unu. Ala sma mus kon yere a tru disi. Un tag ala den sma san un sabi, bika mi no o tan langa online. Un du snel. Abra 5 minuten un e start. Dus bepaalde sma san un wani yere a live, un tag den meki den kon snel snel. Mi no man tan 1 yuru langa online, mi abi sani fu go du. Dus un tag den sma san un wani tag, meki den kon arki a tru. Welkom in a show. Yes. Un tag den sma san un sabi. Un tag ala den sma san un sabi. Snel, snel. Un tag den. Meki den kon yere a tru. Èn yu sabi wan e lei gi sma. Oké, mensen, un o start a show. Want mi no man tan wakti te omen sma kon tapu line, online fosi dan mi o bigin. Mi o bigin direct. A nicht seefi doro. Mevrouw Emily Velanti, a vrouw disi, efu yu wani bai moi krosi, efu yu wani bai moi sani, a dape yu mus go. Ba Jonathan srefi doro, welkom. Èn mi breiti dati wan lo fu den blaka sma fu mi, den ai kon opo. Mi breiti dati wan lo. Mi breiti dati wan lo fu den blaka sma fu unu, den ai kon opo. Mi breiti taki wan lo fu den, den e kon si a tru nownow. En daar ging het om bij ons. Èn ala den blaka sma san de online dya, te nanga Sylvain srefi doro dya, ala den man san ben e neem mi kwalijk, ala den man san ben e kosi mi, ala den man san ben e wani feti nanga mi, ala den man dati ai kon opo nownow. Èn mi e taki Gado grantangi fu dati. Oké, mensen, un o bigin a tori now. Un yere san miti a onkel Milano. Milano, a man dati mi no ben sabi taki mi nanga a man na famiri. Na last, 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 last un kon ontdek a sani dati, dati mi nanga a man dati na echte tyuku, tyuku, tyuku close famiri, mi nanga Milano. Baa Milano, di e taki tapu Facebook ook tu. Dus a man dati na wan echte famiri de dape. Baa Milano, teke yu, big up. A show disi, a e go over omen onderwerpen. Ma wi o bigin nanga a tori fu Baa Milano. Baa Milano go na Albina ongeveer tu wiki terug. Dan di Milano go na Albina, dan wan sani miti en dape. Èn dan a sani san miti a man dape na Albina, Baa Milano srefi, a man skreki gevaarlijk. Baa Milano go na Albina, a man parkeer en wagi dape na Albina. Wantu luizen teke wan wagi, den man rij go naki a wagi fu Milano, vernietig a wagi fu Milano fu bakasei. Baka dati, den luizen dati, a spaasyow, want volgens a onderzoek, dan wantu birtisma taki, a wagi san den ben si rij psa dape na wan spaasyow. Èn den birtisma taki, a spaasyow san rij go naki a wagi fu Milano, vernietig a wagi fu Milano na Albina. Baka dati den man rij go tapu pasi, den man bron a wagi, a spaasyow, den man bron a spaasyow. Èn den sani dati, suma e du den sani dati nanga blakaman? Na eigi blakaman, eigi busikondee sma go du a sani dati anga Milano. Milano go na Albina, a man no go dape fu go suku trobi. A man go dape omdat son leisi a man e go dape, want na vanuit dape a man e gwe na tapusei moro fara. Ma Baa Milano, a man go na Albina, a man parkeer en wagi netjes dape. Gewoon wantu luizen teke wagi, rij go naki a wagi fu Milano, vernietig a wagi fu Milano fu bakasei. Baka dati, den man teke a spaasyow dati, den man rij a spaasyow go na tapu pasi, den go bron a spaasyow, vernietig a spaasyow, san den rij go naki, vernietig a wagi fu Milano, vernietig a wagi fu a boi, zomaar. En natuurlijk, even alvast, mi o blokkeer wan sma puru direct, even hoor mensen. No, no, a no Bravo tori wi e kon taki dya, dus mi no wani yere a nen dati srefsrefi dya. No kon kari Bravo nen dati, mi no wani yere, mi no wani taki abra bobo, bobo dya. Bobo san e poti blakaman e pina, mi no wani taki abra gaan bigi. Mi no wani taki abra gaan bigi deki ede, deki fesi bobo dya. Dus efu yu kon kari Bravo nen dya, kon taki Bravo sani dya, mi o blokkeer yu puru direct. A no Bravo tori wi e taki dya nownow. Dus opdonderen. Oké. Mi no e taki abra gaan bigi deki ede, gaan bigi fatu deki ede bobo sani dya, san e poti blakaman e pina wreed. A no den tori dati mi e taki dya. Dus opdonderen. No kon taki Bravo sani dya. Oké, mensen. Milano, a man Milano, a man gwe na Albina fu go seti en wroko, fu go du a man hosel dape, na gewoon wantu luizes teke wagi, rij go naki a wagi fu Milano, vernietig a wagi fu Milano fu bakasei. Baka dati Milano go du aangifte, den skowtu e daai a man lontu. Ma den man sabi taki bepaalde getuigen e taki na wan spaasyow rij go naki a wagi fu a man fu bakasei, vernietig den tu lampu fu a man, den tu bakalampu fu bakasei. Baka dati den man teke a wagi dati, den rij a wagi go na tapu pasi, den man bron a wagi. Dus na wan echte strafbare feit den man pleeg dape. Den man pleeg wan aanslag tapu a onkel Milano. Èn a sani dati na luizes du a sani dati. Den man go na Albina speciaal, den man luru Milano, den man vernietig a wagi fu Milano, a baka, den baka lens fu Milano, fu a wagi fu Milano, den man vernietig en. Suma du a sani dati? Na wantu luizes. A no Hindustani go du a sani dati, a no Yampanesi go du a sani dati, na wantu luizes du a sani dati anga Milano. Ma Milano no span, wi e begi Gado, èn karma no e tan fara. Karma e tan, leti krosbei dya, karma e tan. A sani san den man du nanga yu na Albina, a wagi fu yu san den man go vernietig, naki yu wagi, broko fu bakasei, yu no abi fu span anga a tori dati. A karma dati e kon. Èn Nogmaals, a no ABOP sani wi e taki dya nownow, a no Bravo sani wi e taki dya. Dus no kon poti geel zwart, geel zwart haartjes dan. Mi no wani a sani dati, noso mi o blokkeer yu. Mi no e taki abra gaan deki fesi, gaan bigi deki takuu fesiman san e poti baakaman e pina. A no abra den man dati mi e taki dya nownow. Dus no kon poti zwart haartje dan gi mi, mi no wani si a sani dati. Mi no wani, wi e pina den sma, dus mi no wani si no wan zwart hart, zwart blaka hart nanga geel haartje, mi no wani si dya, no kon poti dya. Want na wi de dape e pina den sma. Dus no kon suku aandacht dya nanga blaka haartje nanga zwart haartje. Want a no den tori dati mi e taki. Mi no e taki abra no wan gaan deki fesi, gaan bigi deki edeman dya nownow. Dus, anders mi o blokkeer yu, oké. Alright mensen, wi e go doro nanga a tori. Dan a sani san psa, dan den man vernietig a wagi fu Milano. Den man vernietig a wagi fu Milano na Albina. Wantu luizes vernietig a wagi fu Milano na Albina. Bakasei fu a wagi fu Milano. Milano go du aangifte. Te enke now, un no sabi ete fa a tori dati e waka. Wantu luizes, den man go vernietig a wagi fu Milano na Albina, a onkel. Na wan aanslag den man pleeg tapu a onkel Milano. Omdat saide, omdat Milano e taki a tru. Èn den luizes, den man no man nanga a tru. Daarom den man go vernietig a wagi fu Milano na Albina. Naki a wagi fu a man, vernietig a wagi bakasei. Baka dati a wagi san den man pleeg a aanslag nanga a wagi, wan spaasyow. Den man rij a wagi dati go tapu pasi, den man bron a spaasyow. Dus na opzettelijk sani den man du anga Milano. Go vernietig a wagi fu Milano. A wagi san den man du a aanslag, san den man pleeg a aanslag tapu a wagi fu Milano. Den man rij a wagi dati go bron a wagi dati na tapu pasi. Muizes du a sani dati. A den muizes, den luizes, a no taa sama. A no kuli go du a sani dati, a no Yampanesi go du a sani dati. Na den luizen. Oké. A tori dati kaba now, mi herhaal en wan leisi, tu leisi, dri leisi, a tori dati kaba now. A tra onderwerp, wi o taki abra. Èn mi sori den sma kba taki mi no wani si no wan gele nanga zwarte haartjes dya, noso mi o blokkeer yu. Want mi no e taki abra no wan gaan bigi deki fesi deki edeman dya san e pina blakaman. A no den tori dati mi e taki dya nownow. Un no e taki abra gaan bigi deki fesi deki edeman san e poti blakaman e pina. A no den man sani wi e taki dya nownow. Dus efu yu e kon poti blaka haartje nanga zwarte haartje, dan a blok mi o blok yu puru. Mi no e taki, mi no wani si no wan wisiwasi. Mi no wani si no wan wisiwasi blaka haartje nanga gele haartje san e poti baakaman e pina. Den man disi poti baakaman e pina dape, dan yu e wani kon poti blaka haartje anga gele haartje, dan mi o blok yu puru. Dus no kon poti yu gele haartje nanga zwarte haartje dya yere. No kon plei no wan hypocriet dya, na blok mi o blok yu puru anga a telefon ya. Oké. Intercity. Un arki a tori abra Intercity. Intercity, a man disi e meki en langa. A man disi e meki omen lei video e prati. Ma un sabi dati Intercity, a man disi ben de a man na VHP san ben e meki omen lei ini a partij VHP. Daarom den man sodemieter a man op, puru uit VHP. Den man puru a man uit VHP. Èn di den man puru Intercity uit VHP, a man lon go na Mongo. A man go meki wan boko danstent na Mongo. A man go meki wan boko danszaal na Mongo, na a basketbalveld. Bravo gi a man wan presi na a basketbalveld, dan Intercity go meki wan brokotenti dape na a basketbalveld. Rensio, Rensio, ik ga je blokkeren. Ik ga je niet meer waarschuwen, mi o blok yu nanga a telefon disi. No kon meki reclame dya gi ABOP. Efu yu du en ete wan leisi, mi o blok yu. Yu mag tan, ma no kon meki reclame dya gi ABOP. Mi no e taki abra no wan gaan deki fesi, gaan takuu deki fesi, deki edeman dya san e poti blakaman e pina. Dus no kon meki yu hart, no kon poti yu haartje dya, mi no wani si den haartjes fu yu, noso mi o blokkeer yu, mi o verwijder en. Ma efu yu du en baka, dan mi o blok yu, mi verwijder den puru. Efu yu du en baka, dan mi o blok yu puru anga a telefon dya. Rensio, mi bari yu kba. Mi no e taki nownow abra yu gaan bigi deki fesi basi. Yu gaan deki ede basi, takuu fesi basi, san e poti baakaman e pina. E weri wan sortu ati enke den geestelijke man, wan sortu gaan takuu. A man no e si taki a ati dati takuu san a man e weri no. Dus a no abra yu basi mi e taki dya, Renzo. Dus no kon poti yu hartje dati gi mi, zwart nanga gele hartje, no kon poti dya gi mi. Omdat a gaan takru fesi basi fu yu, a gaan deki ede basi fu yu, anga gaan deki fesi basi fu yu. A man e poti baakaman e pina. Dus no kon poti reclame dya, no kon meki no wan reclame dya gi yu basi dya, noso mi o blok yu puru. Renzo, mi bari yu kba. No du en moro. Oké mensen, wi e go doro nanga a tori. Dan Intercity, a man disi ben de a wan fu den man san ben e meke den lei ini VHP. A man meke den lei ini VHP te, ne den man dondru a man opo puru ini VHP. Tijdens a verkiezingen 2020, 2019, na Intercity ben e meke den lei ini VHP. A man disi na fake accounts basi. A man disi abi psa 100 fake accounts. Ma san pasa now, den Ndyuka sama, un aliki bun, un haika. Un sabi dati Bordeaux anga Intercity ben pasa wan sani. Èn dan di Bordeaux nanga Intercity ben pasa a sani, dan Intercity ben taigi mi dati a man o teke wraak tapu Bordeaux. A man ben sori omeni man dati a man ben o teke wraak tapu Bordeaux. Èn dan mi o taigi wi san Bordeaux ben du anga Intercity. Di Brian, Milton, yu o meke mi taki gaan taki. Mi no e taki nownow abra a gaan deki fesi basi fu yu. Brian Milton, mi no e taki abra a gaan takru deki fesi basi fu yu, san e poti baakaman e pina. Dus no kon poti blaka nanga geri hartje dati gi mi. Mi no wani si den hartje dati nownow. Mi ati e boon, mi á wani si den hartje dati. Dus no kon poti den dya nownow. Noso mi o blokkeer yu. Brain Milton, mi bari yu kaba. Mi o puru den hartje, ma efu yu du en baka mi o blok yu anga a telefon ya. Oké. Mi o puru den hartje fu yu. Mi no e taki abra yu gaan deki fesi, gaan bigi deki fesi, ploi fesi, takru fesi basi nownow. Dus no kon poti yu hartje dya, no kon poti yu geri nanga blaka hartje dya. Milton, mi bari yu kaba, noso mi o blok yu anga a telefon ya. Mi puru den hartje fu yu kaba. Alright. Costa Rocha, mi o puru den hartjes fu yu tu, ma efu yu du en baka, mi o blok yu, mi o blokkeer yu puru. Dus mi e warskow den fosi tok. Mi no e taki abra yu gaan deki fesi basi dya nownow. Mi no e taki abra yu gaan deki takru fesi basi dya nownow. Dus un no kon klets. Luizes, den luizes disi no abi yesi. Luizes, den luizen, muizes en luizen. Den no abi yesi. Mi taki, un no kon poti blaka nanga geri hartje dya. A no ABOP programa de dya. Un no kon poti den sani dati dya. Mi no e taki abra yu gaan bigi deki fesi, takru fesi basi dya nownow. Dus no kon poti geri nanga blaka hartje dya. Noso mi o blokkeer yu. Den no abi yesi sani o. Un o si fa mi o blok den dadelijk puru. Mi o verwijder disi puru. Oké. Ya mensen. Dan ala sma, ala sma, ala sma, den sma san sabi fa a verkiezingen ben pasa, dan mi o taigi wi, Bordeaux anga Intercity ben pasa wan sani. Èn dan Intercity ben taki a man ben o teke wraak tapu Bordeaux. Èn di a man ben taki a man ben o teke wraak tapu Bordeaux, dan a man ben taki a man ben o go na ABOP fu go spion. A man ben o go na ABOP fu go spioneer. A so a man ben e prati a nyunsu gi wantu man. A man ben e taigi wantu man. A man ben taigi mi ook tu taki a man ben o go na ABOP fu go spioneer. Ma san psa now, san Intercity du now? Omdat Intercity anga Bordeaux ben pasa wan sani, èn Intercity, a man dati e hori sma na ati. A no man vergeef Bordeaux. Dan luku, Snoopy, ophouden, anders ga ik je blokkeren. Snoopy, ophouden, anders ga ik je blokkeren. Un no e meki reclame dya gi partij. Dus fake account Snoopy, ophouden, anders ga ik je blokkeren. Nanga a telefon dya. Dus niet meer doen, anders mi o blok yu. Dan Intercity, a man nanga Bordeaux ben pasa wan sani. Èn a sani san a man nanga Bordeaux ben pasa, dan yu sabi Intercity, a man disi haatdragen. Dan a man ben taki a man o go teke wraak tapu Bordeaux. A man o soi Bordeaux. A so Intercity ben taki. Ma un sabi ete dati Intercity, A man dya ben teken Bravo poti a ini kranti. Tu leisi, dri leisi. A man ben teken Bravo poti a ini kranti enke keskesi. Gaan bigi yapiyapi. Ete seti ben du a sani dati. Teken a blaka brada fu unu Bravo poti a ini kranti enke keskesi. Sen Pensa, luku Sen Pensa srefi de dya. Sen Pensa na wan ABOP sma, ma Sen Pensa ai kon krin, Sen Pensa ai opo nownow. Dus Sen Pensa anga Pius Owsu, den sma disi na ABOP sma, ma den ai kon krin, den sma ai opo. Misrefi na abi lasi fu den sma disi moro. Want den kon si taki Miranda ben e taki a tru. Èn den sabi taki Interseti, Pets, a man dati na leiman. Na wan leimofu pikin puppy, pikin puppy, pikin dagu leimofu, dati na a man dati. Soso meke lei video, rij film sma oso, meke film, plak video. Fa a de mi yere binnenkort a man o meki wan film over Miranda. Dan a film dati o duur 2 yuru langa. Èn dan a film dati o go na Nederland, a film dati o go na Amerika, a film dati o go na heri grontapu. Èn kande mi sa kon populair. Èn kande mi seefi kan verdien wan pikin moni a ini a sani dati, want den man o meki wan film fu 2 yuru langa over Miranda. Den o knippen, plakken, knippen, plakken, knippen, plakken. 2 uur lang. Èn un kan bereid un voor tapu den nyun lei san den o meki, want ala yuru den man e kon anga lei. Oké mensen, dan Interseti anga Bordeaux ben pasa wan sani. Èn a sani di Interseti anga Bordeaux ben pasa, Renzo, ik ga je blokkeren, mi no o wasko yu moro. No kon poti yu hartje dya, ik ga je blokkeren. Èn mi o blokkeri yu nownow direct puru. En natuurlijk spam, dat even de ondro spam. Even kijken hoor, blokkeren. Blokkeren. Geblokkeerd. Oké. U blokkeer Renzo. Renzo is geblokkeerd. Mi bari en te a no yere, mi blokkeer en. Renzo is geblokkeerd. Oké, Renzo, jij bent geblokkeerd. Wie ga ik nog meer blokkeren? Rachelo, no kon poti geri nanga blaka hartje dya, noso mi o blokkeer yu. A no, mi no e taki abra yu takuu fesi basi sani dya nownow. A gaan bigi takuu fesi basi fu yu. Gaan takuu fesi poti omeni blakaman e pina. A no abra a man dati sani wi e taki dya nownow, dus ophouden, anders mi o blokkeer yu. Mi bari, yu yere fa mi e bari den toch? Oké, dadelijk wi o si a blocklist. Mieke Kerk. Ophouden. Geen zwarte hartjes hier komen zetten, anders ga ik je blokkeren. Wi o si den blocklist dadelijk. Fa mi o blok den. Wakti, mi o bigin blokkeer wan aantal direct. Deze ga ik blokkeren ook even hoor, mensen. Zo. Oké mensen, wi go doro nanga a tori. Dan un sabi dati Bordeaux anga Intercity ben pasa wan sani. DJ Mario srefi doro dya. DJ Mario, iseefi, yu e kon du a sem sani, èn mi o blokkeer yu tu. Mi no toobi taki yu na DJ Mario. Mi taki kaba dati mi no wani luizes en muizes a ini a live. Ma wantu pikin dagu no abi yesi e yere sani, den e kon e suku aandacht leki mi na den p'pa. Mi a no den p'pa, mi a no Gado. Ma den luizes en muizes, den e kon e poti blaka hartje nanga zwarte hartje. Terwijl mi taigi den dati a basi fu den, a gaan bigi takuu fesi basi, a man abi wan sortu ati e weri, a man e poti blakaman e pina, a man dati na a man poti den baaka buba sma e pina. Gaan takuu fesi basi. A man taki a man e tan te anga einde a man e tan. Terwijl a man sabi taki ala den baaka buba sama e dede anga pina. A man no abi trobi. A man e seri den blaka buba sma fu a man kan red en ziel. Fu a man kan red ensrefi. Fu a man srefi no kan go in problemen, dan a man e seri ala den baaka sma. A dati a basi fu wi e du. Gele hartjes nanga zwarte hartjes. Dati wi basi e du. Wi basi e suku blaka buba. Dus wi e kon klets now, dan mi o taki abra wi basi now. Omdat wi e kon klets. Wi e kon suku sani, dan mi o taki abra wi basi now. Wi basi e seri den baaka buba sma. Wi basi e suku blaka sma fu seri. Enke fa den blaka Afrikan ben e seri blakaman gi den bakra fosi. A dati wi basi e du. Un basi e suku den blakasma fu seri, dan a man e lever ala den sma in ala den zetels. Dan a man e sori den sma tak' den sma mu nyan rijst met water. A e tan 5 jaren tot het eind. A dati wi basi taki. A no lei mi e lei. Èn dan wi basi e taki 2025 a e go doo anga a sem sani. Awinsi den sma e pina fu dede. A dati wi basi taki. A no lei mi e lei, mensen. Dus un zwarte nanga gele haartje, un toosi den go ondrosei fu wi. Mi no wani si den dya. Un no kon poti den dya. Bika un basi na e libi bun. Un basi no abi ferstan fu politiek. A man poti ala den blakasma e pina. A man taigi den blakasma tak' den mu nyan rijst met water. Èn e tan 5 jaren tot het eind. Èn nownow de a man de bezig baka fu suku zetels baka. Fu teke ala den zetels fu den baakaman fu tyai go lever gi en basi. Bika yu basi, yu geel en zwarte, geri, blaka nanga geri, yu basi kon wisiwasi nownow. Yu basi no de ensrefi moro. Yu basi e wroko gi wan taa man nownow. Yu basi toon vriendje, yu basi a toon wan footboy. Yu basi toon wan loopjongen fu wan taa man nownow. A no man sekeseke. Yu basi no man taki neks. A man abi fu suku zetels fu go lever, fu a man kan tan a ini a model fu PG no dyugudyugu en. O wei, o wei efu yu basi taki a nái wooko mee moo. O wei efu yu basi taki a nái du mee moo. Dan a gaan basi fu a man, a gaan bigi basi fu a man e sooto a man. Den PG wani sooto a man. VHP, den man wani meke wet fu sooto yu basi, fu puu yu basi uit DNA. Dus PG anga VHP samen, den man tapu yu basi mofu, den man teke yu basi enke gaan bigi. Yu basi toon wan, yu basi, a basi fi yu di yu e kai kownu. A man toon wan gaan bigi nownow. A man toon vriendje nownow. Den man fu VHP e wisiwasi yu basi. Den man e taampu na yu basi tapu. A PG e spiti na yu basi tapu. E taampu na yu basi tapu. Den taigi yu basi dati. A dei di yu basi e puu stekker, den e op, yu basi á man puu stekker. Den taigi yu basi taki, efu yu basi taki a nái wooko anga den samen moo, den e sooto en. Yu basi no man du neks. Dus yu basi nownow na a liefboi a e pee. A e pee liefboi, a e suku zetels fu go lever gi den man baka. Fu teke baakaman tyai go lever baka. A dati na yu basi. Da san yu basi taki? Yu basi sori den man taki luku no. A bun, no span. Mi o suku den zetels. Da te mi fende den zetels, da mi o tyai ala kon lever gi u baka. Ma u mu meke mi anga mi famii, anga den sama fu mi, u mu e nyan tu. Mi anga mi famii, anga den sama fu u, u mu e nyan tu. Da mi o suku ala den zetels fu den baaka sama, mi o suku alamala, da mi o tyai kon lever gi wi. Ma mi anga den famii fu mi, u á mu puu wi a ini a model, u mu tan a ini a model. A dati na a rol fi yu basi now, efu yu no be sabi. A fasi fa yu basi lagi. Wisiwasi sowtu man. A dati na a rol fu yu basi. Dati na a rol fu yu basi nownow. VHP nownow anga a PG, den taampu na yu basi tapu. Bouta, a wisi fa Bouta be tan, ma Bouta no be wisiwasi a wisiwasi dati. Bouta no be seli Saanan sma noiti. Bouta no be seli den baaka buba sama noiti. Bouta be du a sani dati. Èn na daarom den bakaa no be lobi Bouta. Daarom buitenland, den bakra no be lobi Bouta. Omdat Bouta noiti no be sell out. Bouta noiti no be teke den baaka buba sama go lever, go seli. Bouta no be du a sani dati noiti. Ma yu basi toon vriendje, yu basi toon wisiwasiman nownow. Gele en zwarte haartje. Yu basi toon vriendje, yu basi toon wisiwasiman. Yu basi nownow na haartjes a e suku fu go lever, na sten a e suku, a e suku sten fu a kan fende sten fu go lever baka. Da a poti den baakaman e pina. Da a man e soi den man taki luku, u á feele, mi o koli den baakasma, mi o suku den zetels, da mi o tyai kon lever gi wi. Da fosi verkiezing o doo, da yu o si, baa Bravo, da yu o si da a man o kon pee ogiman. Eeye, eeye, no wan sama man pina wi. Den sma disi no man pina wi. A mi anga wi sma. Eeye, da a man o pee ogiman. Da te i si a man e kon pee ogiman, dati wani taki a wani wini a vertrouw fu den sma fi en baka. A wani soi den sama baka dati a nái frede. Ma a ini a man ati, a ini Bravo ati, a man ati e brudu. A ini Bravo ati, a man e krei a ini en ati. Omdat den sani san den man meke nownow tegen Bravo, dan Bravo no man sekeseke. A e brudu a ini en ati. Èn a fasi fa a man e brudu a ini en ati nownow de, dan yu kan si dati. Vivi, ophouden nanga den blaka haatjes, noso mi o blokeri yu. Vivi, oké, ik ga je blokkeren. Vivi, ik ga je blokkeren. Even hoor, mensen. Rapporteren en blokkeren. No, mi o gi yu wan kans. Vivi, mi o gi yu wan kans, maar niet meer doen, noso mi o blokkeer yu. Vivi, niet meer doen, noso mi o blokkeer yu. Mi bari yu kba. We yere fa mi e bari den luizers toch? We yere fa mi e bari den luizers, ma den no abi yesi e yere. Vivi, mi o blokkeer yu. No, mi o gi en wan kans, mi bari en kba. Dus a sani san Bravo e du nownow, a man sell out helemaal 100%. Na den luizen meke mi kon bigin start taki den tori disi. Want mi no ben o gi den tori disi. Ma luizen sell out 100% nownow. A schatje fu mi di schreef door, Esperanza. Esperanza, hoe gaat het, schat? Groetjes. Hi. Luizens, a man sell out 100% now. Nownow, Luizens basi. Luizens basi, a man taki. A man sori den basi fu en, Nederland, anga VHP. A man sori den dati luku. Un no abi fu span. Mi o fende den sten. Mi o fende den sten fu den sma fu mi, bika den sma fu mi na Marowijne, den e arki mi. Den sma fu mi na Marowijne, na mi na basi. Dus mi o fende ala den sten, dan mi o kon lever den sten gi wi. A dati Luizens basi taki. Èn Luizens basi, dadelijk a man o kon a doo. A man o kon fingi wantu moni, bonk wantu moni. Fingi wantu moni, bonk wantu moni. Terwijl a man no e pai no wan belasting. A so a man o suku fu wini den baaka sama fu baka, fu tyai go lever. Bondrupo tyai ini pina baka. Bika un sabi taki tijdens slavernij, na blaka sma ben e pina blaka sma. Tijdens slavernij. Na a sem sani e go doro baka. Ye bia, yu kan wasi a uwii, ma yu o man wasi a uwii doo Miranda. Dus mi á feegeti a onderwerp san un ben e taki abra Pets Intercity. Yu kan wasi a uwii, ma yu á man wasi a uwii doo mi. Mi na ala dei mi e wasi a uwii. A dri prapi mi e wasi wan dei. Dus mi á feegeti a onderwerp. Wi o kon na a onderwerp de baka. Bijna yu ben wani meke mi feegeti a onderwerp, ma mi á feegeti a onderwerp. Dan Intercity Pets, a man disi ben de a moro bigi leiman na VHP. Ma di a man lei na VHP te, ne den man donder a man op. Puru dape na VHP. Dan a man lon go na ABOP, dan Bravo gi a man wan pikin broko presi dape na Mongo. Bravo gi a man wan presi dape na voetbal, basketbalveld, pe a man meke wan pikin broko danszaal Intercity. Ma a Intercity disi, a man ben e lei gi Bouta, a man ben e kosi Bouta, a man ben e kosi Duki, a man ben e kosi Aden, a man ben e kosi a DC fu ala sma, a man dati ben e kosi. A man dati na basi fu ben kosi den heiheiman. Intercity. Ma nownow Intercity, a man lon go na Mongo fu go nyan gogo dape anga merki, anga sukru, anga slagroom. A dati na Intercity nownow. Intercity, a man kosi sma na foto te nownow na Mungo, a dape a man go kibri. Èn dape a man e nyan gogo dape anga merki, a man e poti slagroom, a man e poti sukru, a man e poti aardbei, dan na so a man e nyan gogo nownow na Mongo. Ma san psa, Intercity anga Bordeaux ben kisi wan trobi. Dan Intercity, a trobi di Intercity ben kisi nanga Bordeaux. Dan Intercity ben sori Bordeaux dati a o, Intercity ben sori wantu man dati a o puru en gi Bordeaux. Intercity ben sori mi owktu dati a o puru en gi Bordeaux, want Bordeaux ben gi en syen. Mi na wan man, Benny Miranda, winsi den luizens e meke 100 video abra mi ala dei, mi no e span nanga den sani dati. Mi no e span anga kosi, mi no e firi kosi. Ma yu abi bepaalde sma san e firi kosi. Yu abi bepaalde sma san e go sidon krei te yu e kosi den. Ma mi, Benny Miranda, mi no e span anga kosi, mi no e span anga den sani dati. Efu yu kon koosube, dan mi o naki yu wan elleboog, dan yu mankei. Mi o dan yu mankei efu yu kon koosube. Ma efu yu de dati sei, dan yu e meke yu video, yu e kosi, yu e meke yu nep video, yu e kosi Miranda, yu e meke yu nep video, yu e lei gi Miranda. Mi no e firi den sani dati. Ma yu no mus kon koosube. Efu yu kon koosube, ne yu kon fasi mi, dan mi o naki yu wantu elleboog, mi o dan yu mankei. Mi o naki yu wantu elleboog, dan yu mankei. Bunbun mankei mi o dan yu. Dus yu kan meki yu lei, yu kan meki yu video, yu fake video, yu lei, meki yu sani tapu afstand. Mi nái span anga den sani dati. Na lafu mi e lafu. Ma yu á mu kon koosube mi, mi o naki yu wantu elleboog, fringi a doti, dai mankei. A dati na a heri sani. Vivi, ophouden, noso mi o blok yu. Mi ben bari yu wantu leisi anga a dagu maniri fi yu, ma yu start baka. Fake account Vivi, ophouden, noso mi o blok yu. Mi no wani gedrag dya. Vivi, ophouden, mi o blok yu. Ik wil geen gedrag hier. Even hoor, mensen. Hey Vivi, ophouden, anders ga ik je blokkeren. Je luistert niet. Vivi, je luistert niet. Mi no sabi pe a pikin motyo disi kmoto. Mi e bari en, a no e yere. A pikin motyo disi, mi no sabi pe a kmoto. Mi e bari en, a no e yere. Mi o blok en dadelijk. Puru. Even hoor, mensen. Mensen, even wachten. Eén moment. Eén moment, mi e blokkeer wantu sma even. Eén moment, één moment, ik ga even een paar mensen blokkeren. Even één moment. Even blokkeren. Even, ik ga even een paar mensen blokkeren, hoor. Even verwijderen, dan ga ik blokkeren. Even een paar mensen blokkeren. Wan sma Fifi, e kon e klets klets dya. Un e yere fa mi e bari en, mi no sabi pe a pikin motyo disi kmoto. Mi e bari en, mi e bari en, mi e bari en, a no e yere. Mi verwijder den reactie fu en kaba. Efu a go doro, dan mi o blok en puru. Mi e bari den fosi toch. Altijd mi e bari den fosi. Mi no sabi pe a pikin motyo dati kmoto. Fifi. Un e yere fa mi e bari en, a no e yere. A e kon e klets e skrifi omen sani dya. Wacht, even wachten. Even wachten, hoor, mensen. Even wachten. Rapporteren. Oké, Fifi is geblokkeerd. Fifi is geblokkeerd. Oké, Fifi is geblokkeerd. Zo. Fifi is geblokkeerd. Un no abi last fu dati moro. Fifi is geblokkeerd. Un blokkeer en puru. Ya mensen, dan Bordeaux. Intercity ben feni dati Bordeaux ben gi en syen. Èn dan Intercity ben taki a man bo teke wraak, a man bo teke revanche. Intercity anga Bordeaux ben pasa wan sani. Èn san Intercity du now? Intercity komoto fu VHP, a man go na ABOP fu go spion, fu go ando. A man e lei gi sma, a man e meke omen video abra mi e lei gi mi, terwijl mi no de na ABOP e ando. Noiti mi de na ABOP. Na dri dei nomo mi go na ABOP, di mi si taki den man na were den man, direct mi komoto dape. Dri dei nomo, sinds voor de verkiezingen mi komoto, mi no e ando. Mi no go na ABOP fu go ando. Dri dei nomo mi ben de dape, mi komoto. Intercity, a tori fu Intercity, dan Intercity san psa now. Intercity anga Bordeaux ben pasa wan sani. Dan kande un kan sabi ete. Intercity ben bel go a ini wan show fu Bordeaux. Un arki a tori bun. Dan Bordeaux neem a telefon op. Ya, hallo. Met wie? Anga sma mi e taki? Dan Intercity taki: Ya, met Pets. Nanga Intercity met Pets. Dan Bordeaux e neem op now. Dan di Bordeaux e neem op, dan Intercity no sabi dati Bordeaux e neem op. Want yu sabi den man disi, yu no man vertrouw no wan fu den man disi. Dan Intercity bigin taki. Dan a man bigin kosi VHP. A man bigin kosi ala den man fu VHP. A man e kosi den man fu VHP. A man e taki a no de na VHP moro. A man e kosi. Èn disi a no bericht nanga fake accounts, na Intercity srefsrefi ben e taki dape. A man bel, a man e kosi VHP, a man e kosi den man, a man e kosi den man, a man e kosi den man. A man taki a no de na VHP moro. A komoto a VHP. A e kosi den man, a e kosi den man. Dan Bordeaux sori a man now dati Intercity, Pets, yu sabi dati mi e neem op toch? Yu sabi dati mi e neem op toch? Dan Intercity taki, a video dati, wi o suku a video dati tapu YouTube, a video de tapu YouTube. Pe Intercity ben bel go ini a live fu Bordeaux. Dan Bordeaux neem op. Dan Intercity taki, san, mi Gado yongu, mi Gado, Bordeaux e kiri mi yo, mi Gado, Bordeaux e kiri mi. Dan Intercity druk a live, dan Bordeaux druk a live kiri. Dan baka dati, dan Intercity syen kisi a man. Dan Intercity taki san, fa mi o du yongu. Dan Intercity ben bigin prati a mofo dati a man o teki wraak. Taki a man o teki wraak. Dan Intercity baka dati, dan a man boro go sluit en aan na ABOP. A man boro go sluit en aan na ABOP fu go spion, fu go meki lei gi sma. Enke fa a ben e meki lei na VHP. Want wi e si taki Intercity na tu bedrijf a man e meki lei video over Miranda. A man wani schakel Miranda uit. Ma mi, den sani dati no e du mi niks, want mi no wani toon minister. Mi no wani toon president. Mi no wani toon VP. Mi na mi eigi moni mi e nyan pikin pikin. Dus no wan man no man tapu mi moni, no wan man no man stop mi moni. Dus den lei video san yu e meki, den video dati no e du mi niks. Dan Intercity komoto fu VHP now, dan a man taki a man go na ABOP fu go spioneer. Dan a man go na ABOP. Dan di a man go na ABOP, dan san a man du now? A man go na ABOP, a man go spioneer dape. Wan afu yari no kisi. Wan afu yari no kisi. Ala den privé tori fu Bordeaux, ala den geheim, ala den privé tori fu Bordeaux, alamala kon na strati. Bam, skowtu go du inval dape na Hannaslust. Bordeaux, te leki now, no wan sma no sabi pe Bordeaux de. Intercity tyari buya go gi Bordeaux. A man go spioneer, a man bruya a man. Èn nownow a man e prei skinskinman fu Bravo, a man e prei. Ma Bravo no sabi taki a man disi na wan echte makasneki. Bravo no sabi taki a Intercity dya, Pets, na wan echte makasneki. Bravo no sabi. A man e go prei skinskinman fu Bravo nownow, terwijl na soso info a man e teke. Soso info a man e teke. Soso spioneer a man e spioneer. Dan a man e geef door na den tra man fu en. Want a man no kmoto na den tra man fu en 100%. Ma omdat Bravo, den man disi grun, den man disi don, den man grun, den man no ontwikkel. Dan a man no man denki fara, a man na soso, he, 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 ai kon ya bia, he, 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 ai, he, he, he. Intercity de dape, a man e spioneer. Nownow, a man spioneer zodanig dati Bravo klem helemaal. Bravo a man sekeseke. Ma yu mus bereken taki den Muizes en Hoofdes disi den don. Te yu e bari den Muizes en Hoofdes, te yu e sori den sani, dan na kosi den o kon kosi yu. Terwijl Intercity, Pets, na spion a man go spion dape. A man disi na a man meke Bordeaux nanga den man dati kon bruya, yu kan taki. Nownow de Bravo, Bravo srefi, Bravo mu look out. Want Bravo, nownow de na a wan kans den man e wakti fu meke a wet a ini VVV, dan Bravo klari. Den man e wakti wan kans fu meke a wet a ini DNA, dan Bravo klari. Intercity, Pets, di a man lon go na ABOP dape, yu yere a man e taki go miti VHP? Yu yere a man e val VHP aan politiek? San a man e du gi ABOP? San a man du gi ABOP kaa? A enige sani san a man e du gi ABOP, na val Miranda aan, val Miranda lastig anga lei. A dati na a enige sani. Dan Bravo e gi a man wan 200 dala. Bravo e gi a man wan 300 dala. Terwijl Bravo no sabi taki na a sem makasneki dati o beti en. Èn hii Saanan, hii bakaakondee, hii goontapu sabi dati a sem enteseti disi ben e teiken Bravo poti a ini kranti enke keskesi. Na a man dati ben e gi den opdracht dati e teiken Bravo poti a ini kranti enke keskesi, gaan bigi yapiyapi. Omen sma ben e si den kranti dati. Èn dan a sem enteseti disi e go e pee fa a lobi Bravo. Ma a Bravo disi, fa a man disi no ontwikkel, a man don, a man no go na skoro, a man no ontwikkel bun, dan a man no e ferstan den psychologie dati. Ook tu ini a verkiezingen sani, a campagne sani, nanga tijdens di den man e seti a regering, omen sama ben e bari Bravo, ma Bravo, fa a man disi no go na skoro, a man no ontwikkel fara, dan a man abi wantu grungrunman dape sei en san e gi en advies, èn ala den grungrunman e frede Bravo, waardoor den man no man gi Bravo wan bunbun advies, omdat den man e frede Bravo. Dan san den man e du, na soso ya. Ya neker, soso ya. Na soso ya. Winsi Bravo e du wan sani fout, den man no e durf fu taki. Ala den man e frede fu taki. Dan san psa now, dan enteseti, a man lon komoto na VHP, dan a man lon go na ABOP now, go pee fa a man lobi Bravo. Terwijl na a sem enteseti disi ben e teiken Bravo poti a ini kranti enke yapiyapi, enke gaan keskesi. Ala den fake account san yu e si e kosi sma, yapiyapi, keskesi, yapiyapi, keskesi. Na a man dati e du den sani dati. Na enteseti e du den sani dati. A man lai den fake account. Daarom mi, te den kon nanga fake nen kon kosi, mi no e piki den, mi na blok mi e blok den puru. Den man disi e teke Bouta foto ook tu e meke fake accounts. Den man e teke omen man fu NDP foto e meke fake accounts. Den man e teke mi foto soms ook tu e meke fake accounts. Ma san na a mistake di den e meke? Den don, den man disi grun, den don. Den no sabi taki, solanga den poti wan reactie, den skowtu, digitale recherche, e sabi direct sama poti a reactie dati. Mi, fa mi de dya, mi o herhaal en baka, mi abi dri telefoonnummers. Èn ala den dri telefoonnummers mi san mi abi, den skowtu sabi den. Anga den mi e wroko. Te mi abi wan sani fu kon taki, mi no e frede. Mi e kon taki live meke ala sama si. Mi na so mi e wroko. Mi no e wroko anga fake accounts. Ma san den man disi e du, a heri crew fu enteseti anga wantu tra man. Den man abi omen fake accounts. Den man e teke Bouta foto meke fake account. Den man e teke Nerkes foto meke fake account. Den man e teke omen man foto fu NDP, a den foto, omen man foto den e teke, dan den e meke fake accounts. En daarom, te den fake accounts kon skrifi wan sani, yu mus let op san den e skrifi. En efu wan man teke Bouta foto meke wan fake account kon skrifi, dan yu mus sabi kaba taki no wan NDP no o reageer so, of wan NDP no o du a sani dati, wan NDP man. Want yu no abi no wan dyugudyugu nanga NDP. Dus na so den man e du den sani. Ma digitale recherche, ala den digitale recherche, mi abi dri telefoonnummers. Te mi plaats wan sani tapu Facebook, of te mi go live, digitale recherche sabi taki, ei, na Miranda de dya. Na IP, ala wan telefoon abi wan IP-adres. Ala wan simkaart abi wan simkaart identiteit. Dan a identiteit fu a simkaart fu yu telefoon, die is gekoppeld aan jouw IP-adres. Dan yu IP-adres, te yu plaats wan sani tapu Facebook, dan digitale recherche e sabi direct, ei, na sowan telefoonnummer, na sowan man abi a nummer disi, na sowan. Efu na wan nepnummer, wan fake nummer, wan nepnummer, den skowtu sabi tu. Efu na wan fake account, efu wan nep account, den skowtu sabi tu. Ma den muizes en hoofdes, den man grun, den man no go na skoro, den man no sabi den sani dati. Den man denki taki den e teki sma foto, meke fake account, dan den e go e skrifi sani e rigeri. Terwijl den skowtu sabi precies sama na den man dati. Ma den man disi don, den grun, den no go na skoro, den no sabi den sani dati. Dan a enteseti disi, a man lon kmoto na VHP, dan a man kmoto dape, dan a man go na ABOP, dan a man na soso lei a man e lei. A man na soso meke lei. Noiti yu e yere a man e taki miti VHP. Noiti a man e val VHP aan. San a man e du, a man na soso val Beb aan nanga Miranda. Terwijl Beb nanga Miranda, wij zijn geen gevaren voor ABOP. Wi a no wan gevaar gi ABOP. Unu wani a libi mus go bun, un wani a kondre mus drai bun. A dati wi wani. Ma san a enteseti e du, a enteseti disi, a pets disi, a man e meke video, dan a man e sende gi ala den man fu Beb. A man e meke video, dan a man e sende gi a voorzitter fu BEP. A man e meke video, dan a man e sende gi a ondervoorzitter fu BEP. A man e meke omen lei video over Miranda, dan a man e sende gi a voorzitter fu BEP. A man e meke omen lei video over Miranda, a man e sende gi ondervoorzitter fu BEP. A man e meke omen lei video over Miranda, a man e sende gi ala den man fu BEP. Dan den man e sende den video gi mi. Dan den man e sende den video kon taki: ei Miranda, kon luku dya, luku dya san Pet sende kon dya baka. Un kisi den sani disi rechtstreeks fu Pet. Anga Pet telefoonnummer. Un si fa a man disi gevaarlijk. Dus dan a man disi na wan makasneki, a wan makasneki de dape na ABOP dape. Èn a makasneki disi, a man no abi inkomsten, a man no abi no wan loon, na Bravo e sorgu a man. Ma a Pet disi, a man no, Bravo, a man disi, yu kan taki a man disi na wan fu den moro don blakaman san mi sabi. Na wan fu den moro grun blakaman san mi sabi. Èn na daarom a man disi de ini a probleem san a de nownow. Omdat a no e arki no wan sma. A man e taki a go na universiteit, ma mi no sabi sortu universiteit a man disi go. Leisi srefi a man no man leisi. Efu yu gi a man wan buku fu leisi, a man no man leisi. A man no ontwikkel fara. Èn daarom nownow den man tapu en gi a man ernstig. Èn dan mi o gi un a tori. Luku dya. Un arki dya. Den man dya lepi te yu wani opo a bestand, dan a bestand no e wani opo. Na pikin lepi den man disi lepi. Mi wani opo wan bestand dya, a bestand no wani opo. San na a lawlaw sani disi? Oké, dan ga ik iets anders doen. Wil je niet open gaan? Dan maak ik een screenshot. Ik maak een screenshot, dan kan ik het openmaken. Dus a obia na yu woko. Oh nee, even. Even hoor. So, a opo now. Mi seti nanga wan screenshot. Un luku den sani san ABOP du anga baka sama. Un arki. Rahul Hellings. Rahul Hellings na wi blaka brada. Mi lobi a man. Rahul Hellings, ABOP abi anu a ini puu a man uit Juspol. Na ABOP abi Juspol. A moksi na ABOP a de. A moksi e wooko gi ABOP. ABOP taampu samen anga VHP, anga a moksi fu ABOP seefi, minister fu Juspol. Den man puu Rahul Hellings a wooko. Rahul Hellings na wan baakaman enke mi, na wan baaka buba enke misrefi. ABOP taampu samen anga VHP anga a moksi puu Gentle a wooko. Gentle na wan baakaman enke misrefi. ABOP ben taampu anga VHP e meke moiti fu puu Antopai a wooko. Ma Antopai, a dati no lukt, dati mislukt. Antopai na wan blakaman enke misrefi. ABOP taampu samen anga VHP puu Prade a wooko. Prade na wan baakaman. Prade na baakaman enke miseefi. ABOP taampu samen anga VHP puu Prade a wooko. Baakaman Prade. Fu pikin. ABOP taampu samen anga VHP anga den tra man. Bordeaux op, du omen sani anga Bordeaux, te nownow, na Masra Gado wawan sabi pe Bordeaux de. ABOP taampu samen anga VHP, Diana Poki op, Diana Poki, a di Gadu bigi meke Diana Poki e meke en bun. Diana Poki, na soso blakaman mi e taki dya. ABOP taampu samen anga VHP, puu Dausa a wooko, poti Dausa a osu, 3 yari langa. 3 yari langa. Dausa a wan baaka uman, baaka sama enke miseefi. ABOP e du en so. ABOP taampu samen, puu Amafo a wooko. Amafo na baakaman. Na soso blakaman mi e kari gi u dya. San ABOP de samen anga VHP e fok den man op, vernietig den man, puu den man a wooko. Soso blakaman. Omdat san e pasa now, ABOP Bravo e wooko gi VHP now. ABOP Bravo e wooko gi Nederland now. Dan na san den man taki, a dati Bravo e du. Dus ala den blakaman di mi kari dya, ala den blakaman di mi kari dya, den man a no Sneisi, den man a no bakra, na baaka buba sma. ABOP taampu dape, fok alamala op, puu alamala na wroko. Un go denki a tori dati luku. Un go denki a tori dati, luku, daarom a no tide mi e bari wi dati. A no tide mi e sori wi taki den man disi kop. ABOP, den man disi, a gaan bigi basi fu ABOP, Bravo, a man sell out 100%. A man sori den man taki, luku no, mi o wroko gi wi, mi o tan wroko gi wi, ma san un mus du, mi nanga mi famiri, anga den sma fu mi, un mu tan ini a systeem, èn te un o seri den oli, un mu nyan tu, mi nanga mi famiri mu abi aandeel tu, un mu fende oli tu, un mu nyan tu, dus un mus tan ini a systeem, dan mi o tan wroko gi wi, èn un á mu sooto mi, a so Bravo e begi den man. Èn Bravo sori den man tu taki, a tori san ben pasa in het binnenland, dan den tori dati mu kiri, den tori dati, a amnestiewet, mi no mu kisi probleem, omdat amnestiewet no de moro. Dan den tra man e taki, ja, oké, is goed, den tori fu Bravo verjaard. Omdat Bravo e wroko gi den man. Ma san den man du now, di den man puru a amnestiewet, a sem Bravo disi go a ini DNA, den man stem puru a amnestiewet. Di den stem puru a amnestiewet, na soso fu ben sooto Bouta. Den stem puru a amnestiewet fu Bouta op, sooto Bouta. Now, di den veroordeel Bouta, Bouta kisi strafu, den man e taki ala den sani fu Bravo, den dati verjaar. Terwijl a man seefi ben de a ini a binnenland tu, e du den sani a ini a binnenland. Ma den man e taki den sani dati verjaar. Dan fa a waka den sani fu Bouta no verjaar? Den sani fu Bouta no verjaar, ma den du fu Bravo verjaar. Dus den man disi e meten nanga tu latten, twee meetlatten den man disi abi. Dan yu e si taki ala den sani, winsi fa yu drai en go, yu drai en kon, yu e si taki Bravo de a ini a sani e du den sani anga wi. A man disi nownow, a man sell out helemaal 100%. Nownow na ziel a man e suku, fu a man kan fende blakaman sten, fu a man go lever gi den man baka. A dati a man disi e du nownow, Bravo. Daarom mi e begi ala den busikondee sama grantangi. Ala den busikondee sama anga den Saamaka sembe. Mi e begi wi grantangi. Efu un no wani arki Miranda, efu un no wani bribi Miranda, na wi zaak, ma wi o fok. A Bravo disi no lobi wi. A man no e meen nanga wi. Luku san a man e du na binnenland. Mi ben fergiti a sani di pasa anga Asawini. A sani di pasa anga Asawini, mevrouw Asawini. Na a sem ABOP di a du a sani anga mevrouw Asawini. Goudordening, na ABOP abi goudordening. Luku san teke Asawini. Den man teke Asawini tyai go dump a Fransei, bijna Asawini ben dede. San den man du nanga mevrouw Asawini. Asawini na baaka buba tu. Asawini na baaka buba. San den baakaman disi fu ABOP du nanga Asawini. Den man na soso eigen belang, omdat Asawini ben e kon op gi den sma fu Brokopondo. Asawini ben e taki a waarheid gi den sma fu Brokopondo. Luku san den du nanga Asawini. A seefi ABOP dya. A seefi ABOP dya. Dan yu o de dya, dan yu e lon na den man ya baka, omdat den man abi wan pikin moni e bon, den man abi wan pikin moni e paati. Dan yu e lon na den man baka, dan yu e seli den sama fi yu, dan u de dape, dan u e teki a pina fu den man disi. Mensen, un mu denki a tori luku bun. Mi, Benny Miranda, mi e taki enke fa den sani de, sama no abi fu kon stem tapu mi, ma mi wani aksi un gaantangi, a man disi ABOP, efu un meki wan keuze, dan mensen, oké, NPS seefi, mi á sabi fa mi mu denki abra den man dati precies, dati mi no sabi. Ma bijna, ABOP, un no mu fertrow den man dati, stem tapu den man dati moo. Den man o seri wi baka, ABOP o seri wi baka, omdat ABOP wani sten fu den kan tan a ini a model. A dati ABOP wani. Bravo wani sten fu a man kan tan a ini a model. Omdat a moment te Bravo fende 10 zetels, a moment te a man fende negen zetels, a moment te a man fende 15 zetels, dan den man, dan Bravo klaar, dan den man no man du a man niks toch. A dati a man e denki. Ma a seefi beleid di un de a ini anga a IMF, anga a pina fu a kondee, a dati o go doo. Dan a man o teke den sten fi yu, dan a go lever. Dan a seefi beleid, a sem systeem, a seefi pina e go doro. Bika Bravo no man verander niks. Nownow na 10 yari kaba den man, a 3 yali, 4 yali bijna den man de a ini regering. San Bravo, san den man du kaba? Noti, noti. Go luku den prijzen na Mungo. Go luku den prijzen na Albina. Go luku den prijzen na Sipaliwini. Go luku den prijzen na Brokopondo. Go luku den prijzen na Sarakiki. Go luku den prijzen na Apura. Ala den prijzen verhoog nownow. Nownow den sma no man bai sani. Den man no man du niks. Èn Bravo, na a seefi fasi disi a man o go doro anga a sem model disi. A sani san a man e begi Gadu now gi, na fu a man kan fende nofo zetels. Fu den man fu PL, fu den kan fende nofo zetels. Dan a man teke den zetels, dan a go lever in. Dan a man e go doo, dan a man tampu. A ini a 3 yali langa, 4 yali langa, yu si Bravo e kon taki gi busikondee sma? Yu si Bravo e kon op gi buskondee sma. A man no man tok. Den man e tapu a man mofo tok. Winsi president wani gwe ala dei na buitenland, yu si Bravo e kon taki wan sani? Winsi president taki a e teke someni moni, den e go bow sowan broki, den e go du disi, den e go du dati. Yu si Bravo e taki wan sani? A man no man taki neks tok. Terwijl Bravo abi a posisi, a man abi den ministeries fu taki: no, no, no. Un no e wroko mee nanga a sani disi. No, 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 no. Un no e wroko mee nanga a sani dati. No, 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 no. Un no e wroko mee nanga a sani dati. Ma Bravo no man taki neks tok. Ala san VHP e tyari kon, Bravo na ya. Ala san VHP e tyari kon, Bravo na ya. Bravo gi den man disi, Bravo gi den man disi rechten nanga wet. Bravo gi den man disi. Te taki president e teke beslissing a ini en kabinet buiten medeweten fu EVRM. President e de na en kabinet, dan a man e teke beslissing dape. President e de na en kabinet, dan a man e du omeni sani dape na en kabinet. Terwijl den sani dati mu go na DNA fosi. Den sani dati mu go na RVM fosi. Bravo abi gaan bigi ai e si. A man abi gaan yesi e yee. Ma a man no e taki wan sani noiti tok. Bravo no e taki na wan sani noiti. A man sell out toon wisiwasiman. A man sell out toon wisiwasiman. A man sell out toon andoboi. A man sell out toon futuboi fu VHP nownow. Dati na Bravo. Bravo sell out toon andoman, futuboi fu VHP. Dati a Bravo nownow. A man no man sekeseke, a man no man du neks, a man no man du. A man sell out. Di den sama ben e bari a man, a man no ben e yere. Di den sama ben e bari a man, e taigi a man omeni sani, a man no ben e yere. Bravo na ben soso kosi sma. Gi sma bigin taki kosi sma. Ala den ABOP sma na ben soso kosi sma. Ye, kon taigi, kon skrifi lawlaw sani. Kon verdedig. Èn ala den sma san e verdedig, san e kosi sma de. Yu mus bereken taki Mungo abi, mi no sabi, kande wan 2000 libisma. 2000, dus kon un taki hii Mungo dape, Kotika dape, kande wan 5000, kande wan 6000 libisma. Na den sma dati, èn ala den sma taampu baka a man. Want ala den sma dati e fende wan pikin brede fu den e nyan. Ala den sma dati Bravo teke poti a wroko, e fende wan pikin brede e nyan. Ma fa a waka anga den sma fu Para? Fa a waka anga den sma fu Rangu? Fa a waka anga den sma fu Brokopondo? Fa a waka anga den sma fu Saakiki? Fa a waka anga den sma fu Kofikamp? Fa a waka anga den sma fu Marcel Kreek? Fa a waka anga den sma fu Flora? Fa a waka anga den sma fu Menkendam? Fa a waka anga ala den tra sma fu a hii kondre? Want a no ala den sma dati e nyan. Na wan pikin groep nomo. Na Bravo anga den famiri fu en, anga den Mongo sma, anga den Kotika sma dape, wantu fu den dati. Na den nomo. Want Bravo e teke den posisi, dan a man e paati pikin pikin wroko gi alamala. Ma de rest fu den sma fu a volk, den sma dati no e nyan, den sma dati e dede anga pina. Den sma no abi no wan inkomsten. Bun furu fu den meid, bun furu yongu meid, yongu vrouw. Na ini club den sma abi fu go wroko now. Na motyo den sma e go motyo. Suku wan pikin moni, fende wan pikin moni fu sani, want den sma mu nyan. Den sma no abi moni, den sma mu nyan. Dus na ini club den sma e go wroko nownow e suku moni. Èn a sani disi no ben erg so. Èn dan Bravo de dape, noiti a man no e taki wan sani. Noiti a man no e taki neks. A man de dape gewoon e daai ede. A man sidon dape e daai ede gewoon. A man sabi taki den sama e dede anga pina. Bravo sabi, ma a man no man du neks. A man anu tai, a man futu tai. Na yu ziel a man e suku, na yu sten a man e suku. Te yu go stem gi a man ya baka, dan a man teke den sten fi yu, dan a go lever baka taki: baas, luku dya, mi abi 11 sten, mi fende 11 zetels. Of luku dya, mi abi 12 zetels. Dan a man sidon baka enke wrokoman fu VHP, enke futuboi fu VHP. A dati a Bravo nownow. Bravo kaba soso, a man wisiwasi nownow. A man toon wrokoman, vriendje, wrokoman fu VHP. A dati a man tron nownow. Ala yu sten di yu e poti gi a man ya, a teke a man o teke tyari go lever gi VHP, taki: kijk, alsjeblieft. A man taki tu leisi, a man taki kba. Èn a no grap a man e meki, yere. Na tu leisi a man taki kaba taki: eeye, ala sani e go bun. VHP na a beste partij, alles gaat goed. 2025 wi e wooko samen baka. Wi e seti en go doro baka. A pina san den sama e nyan 4 yari, 5 yari langa. Ne a blaka buba Bravo disi abi deki ati taki ala sani e go bun. Ai, ala sani o go doro baka, baka 2025 a sem fasi. Dan yu no lobi den sma tok. Yu no lobi den sma. Mi kaba taki, mensen, groetjes. Un tan bun. Mi sori un baka fa den sani e wroko. Èn ya, mensen, wantu sma e aksi fa a e go nanga Belfort. Ai, a tori fu Belfort, wi o gi a tori dati eventjes kort. Wan sma e aksi fa a e go nanga Belfort. Belfort na wan fu den man san de na ABOP ook tu. Ma omdat Belfort e taki a tru, Dan Belfort ben komoto na ABOP. Belfort, na ala dei a man e chat mi, na ala dei a man e sende berichten gi mi. App berichten, chat berichten, ala dei mi ben yere kisi berichten fu a man. Dan wan pisten dan mi e chat a man, mi e app a man, ma a man no e reageer. Dan mi no ben sabi san psa nanga a man. Ma mi ben si wantu leisi wel, a ini DNA, te a man ben e go taki, dan mi si a man ben e kosokoso. A man ben e hoest. Ma mi no sabi san psa nanga a man. Dan Belfort na wan blaka sma leki unu. Ma ABOP ben de bezig e meke wet fu ben puu Belfort uit a DNA. Omdat Belfort e taki a tru. Dan Bravo no ben lobi a sani dati. Dan Bravo ben wani fon a man op fu puu a man uit a DNA. Luku fa den man disi wreed. Terwijl Belfort no du niks. Belfort na a tru Belfort e taki. Ma san psa now, dan Belfort now, Belfort now, Belfort ben de bezig fu meke wan eigen partij. Dan Belfort ben sori mi taki Miranda, efu Gado wani mi o meke wan eigen partij, maar president mu teken den statuten ete. Dan te president teken den statuten, ala sani go na KKF kaba, president mu teken den statuten, dan te ala sani kaba, te ala sani rond, dan wi o seti wan nyun partij kon gi Sranan. A man ben de bezig wan nyun partij fu en voor Suriname. Dan di den man fu ABOP yere a sani dati, dan den man ede opo, dan den man e sende omen berichten e kosi a man. E sende omen berichten e beledig a man. Den luizes en muizes e du en so anga Belfort. E sende omen berichten e kosi a man. E sende omen berichten e bedreig a man. E sende berichten taigi a man taki ya, wi o kon miti yu na oso. Ya, wi o rei kon peti yu na oso. Wi o kon miti yu na oso. Den sem luizes disi ben e du so nanga Belfort. Terwijl Belfort no du niks. Te mi e taigi u taki den luizen disi, den man disi na didibri, na satan, na kunu, dan u no e bribi. U no e bribi, ma wan dei u ai e opo, u ai o opo. Den man e sende berichten gi Belfort, e bedreig Belfort, e taigi Belfort omen sani. A ten dati Belfort de bezig fu seti wan eigen partij. Ma president ben mus keur den statuten goed, plus president ben mus teken ete. Dan san psa now, dan Belfort now, dan a man e go na DNA, ma dan mi ben e si Belfort ben e kosokoso, a man ben e hoest furu. Dan mi ben sa aksi a man wan leisi taki Belfort, fa a e go nanga yu? Ala sani e go bun? Ma a man no ben taigi mi inhoudelijk nooit fa a e go nanga en. A man no taigi mi a sani dati nooit inhoudelijk. En mi no ben sabi dati a man ben e siki ernstig. Ook toe, dat wist ik niet. Maar den man fu ABOP ben de bezig e meki wan wet fu puu a man uit a DNA. Den man feni taki a man e taki tumsi furu. En omdat a man e taki furu, dan den man ben wani puru a man uit a DNA. Dan Bravo, dan den man go du wan onderzoek, den man meki wan wet, dan den man si dati a wet dati no e wroko, want a no ABOP poti Belfort a ini DNA, na a volk. Dan di den man si taki den no man puru Belfort, want na a volk poti Belfort dape, en Belfort mag tan 5 yari ini a DNA. Di den man si taki den no man puru Belfort, ne den man fika Belfort. Ne den man e val Belfort aan wan tra model. E sende berichten gi a man, e kosi a man, e sende berichten gi a man, e lei gi a man, e sende berichten gi a man, e bedreig a man, e sende berichten gi a man, e taigi a man omen sani. Den man e du nanga Belfort. Den luizen, den luizes e du den sani dati nanga Belfort. Ma now dan Belfort, dan wan heri pisten mi no e yere niks fu a man. Bereken taki fa dati kan. Mi abi wan groep pe Belfort, a man ben lobi kon dape, na wan privé groep. A man ben lobi kon ini a groep, e skrifi wantu sani, e reageer. Mi nanga a man e taki dape, et cetera. Dan mi no e si a man moro ini a groep. Bereken taki, fa waka nanga Belfort? Mi no e si a man moro, mi no e yere niks fu a man moro, yongu. Dan mi ben feni a sani vreemd. Yu sabi, ma yu no man go diki ini wan sma privéleven toch. Ma dan mi luku a tori, mi DNA, mi luku taki, hè, mi no e si Belfort ook tu ini DNA moro. Wan mun, tu mun, bijna 3 mun, mi no e si a man moro ini DNA. Dan mi ben feni a sani vreemd. Taki fa waka nanga a blaka brada fu mi dati, yongu, Belfort. Dan wan man pingi mi, dan wan man pingi mi taki, ei, Belfort, den man wisi a man, yongu. Den man wisi a man ini DNA. Den man wisi a man. Want wan lo man ben feni taki a man e taki tumsi furu, a man e taki tumsi tranga, a man e taki waarheid. Èn a man no mag taki a waarheid. Dus bepaalde man ben wani a man op. Suma na den man dati mi no sabi. Èn son leisi a man san e kon prei mati nanga yu, na a man dati e kiri yu. A man san e prei taki a e tyari moni kon gi yu fu yepi yu. Den man dati, yu sabi wan kiriman, wan man san e prei mafia kiriman. Den man dati e gi yu dringi fu yu dringi, dan den man e kiri yu gewoon terwijl a man e prei taki a watra a e gi yu fu yu dringi. Den man, den satan didibri fu a kondre disi. Den man, a man kan e prei taki a man e tyari moni kon gi yu fu yepi yu, terwijl na a sem man dati e kiri yu. Want den man disi, te a e go om belangen, te a e go om politiek macht, politiek belangen, dan winsi yu na den man brada, winsi yu na den man neef, winsi yu na den man sisa, den man disi no sabi a sani dati yere. Den man disi no sabi a sani dati. Luku san Bravo du anga en eigi neef, a ondernemer. A man san ben de bezig e meki moiti, e onderneem, e du bepaalde business fu en. Den man go puru omeni gron na a man anu. Terwijl a man ben de bezig e onderneem. Ai, a blakaman dati ook tu. Luku san den man du anga a blakaman dati. Dus te yu teri ala den blakaman, te yu teri ala den blakaman san ABOP e du sani anga den, den blakaman, den furu. Den furu, terwijl ini VHP, yu no e si taki VHP e du so furu sani nanga Hindustanen. Yu no e si taki VHP e puru omeni Hindustanen so. Luku san psa na Nieuw Zurvin. Luku san psa na Centrale Bank. Luku san psa na HSG, no? Fa den e kari a sani, HCSG of HSG. A tori dati. Luku omeni tori, omeni sani psa ini den tori dati. Ma noiti yu e yere taki VHP puru omeni Hindustanen of VHP poti omeni Hindustanen na oso of VHP puru omeni Hindustanen. Yu no e yere a tori dati. Ma ABOP constant e fu blakaman op. Constant ABOP e de bezig e wroko e fu blakaman op. Dan den man no e wani sma taki. Den man no e wani sma taki. Luku san den man du nanga onkel Milano. Milano go na Albina. A man go parkeri en wagi na Albina. A man go koiri na Albina. Tu lui zus teki wan spasio. Pe a wagi fu a man parkeri. Den man rij go naki a wagi fu Milano na bakasei. Vernietig a wagi fu Milano na bakasei. Baka dati a sem spasio dati, den man rij go tapu pasi na Albina, tapu a snelweg dape. Den man bron a spasio. Den man bron a spasio, gi a spasio faya. Dus na wan opzettelijke aanslag den man ben go du tapu Milano dape. Suma e du den sani dati? A den baaka buba fu mi anga yu. Den luizen. Dati e taki, dan den man e wraak. A no zomaar mi e taki, a no zomaar mi e taki dati den man disi na criminelen. A no zomaar mi e taki a sani dati. Dati den man disi na criminelen, den man disi abi criminele gedrag. Laatst mi de na, fa den e kari en, Wakapasi. Mi de na Wakapasi laatst. Mi nanga Kulturu TV. Dan wi e gi tori dape. Den luizen bedreig Pinas. Baka dati den luizen bedreig wan tra journalist. Baka dati den luizen bedreig ete wan tra journalist baka. Rij go stop na a man nanga wan grijs wagi, weti wagi, hari gon, hari pistool, illegaal. Meki den du a sani dati nanga mi. Meki den man dati du a sani dati nanga mi. Dan te yu o du a sani dati, yu o abi fu sutu. Bika efu yu o kon hari gon taki yu o kon bedreig mi, mi o suku fu puru a gon dati na yu anu, èn mi o broko yu anu. Dus na sutu yu o abi fu sutu. Èn te a o bali na yu de, te a o bali na yu de, te a manengre obiya, te a kumanti o bali na yu de, kande yu fingi a hii goni fu yu de, kande yu fingi en towe. Ma a sani di un go du nanga a journalist dape, un rij go peti a man, un rij go stop nanga wan grijs wagi, un hari gon, un go bedreig a journalist. Wan tra journalist baka, a man dati, mi ben miti a man na Ondrobo laatst baka, den man, den luizen disi rij go bedreig a journalist dati baka ook tu. Dan Juspol, justitie de dape, dan den man disi no e onderzoek den sani dati, fu den journalist san den man disi e rij e bedreig, e rij e go intimideer. Dan Juspol a moksi de dape, a man no e onderzoek niks, a man no e du niks. Den man san rij go stop, bedreig a wan fu den journalist laatst, niet zo lang geleden, anga wan grijs wagi, hari gon. Un du a sani dati anga mi. Te yu o rij stop, te yu o hari a gon fu yu, yu o abi fu sutu. Yu o abi fu sutu. Want efu yu bereken taki yu o stop, yu o saka komoto, dan yu o kon anga gon. A feti wi o feti yere. Wi o feti. A gon fu yu dati mi o suku fu puru a gon dati na yu anu, na sutu yu o sutu. Èn te a o bali na yu ede, te a kumanti, te a manengre obia o bali na yu ede, kande yu fingi a hii goni fu yu de towe. Bika a ná o man piki. A goni fi yu ná o man piki. Mi e nyan yu anga ala a hii goni fi yu de, mi e nyan yu anga a hii goni fi yu de. Te a o bali na yu ede, mi e nyan yu anga a hii goni fi yu de. Sama taki so? A dda Dewini be e meke den obia de. A dda Alibone be e meke den obia de. A dda Dewini be e meke den obia de gi Bravo. A dda Alibone be e meke den obia de gi Bravo. Na den omu fu mi. A wi abi den obia de. Dus a man gi wani te a kaba, dan meke a pee fu u. Te yu kaba dan yu pee fu u. Te mi de a wan peesi. Laatst mi de a Wakapasi. A pe mi de a Wakapasi dape. Mi be go live dape anga Kulturu TV. Tu luizen kon. Tu luizen kon, den man weli blaka bril. Den man sidon. Den man sidon e luku mi anga a Kulturu TV. E luku dun, e intimideer unu. Luku dun, e intimideer unu. A onderwerp no be e go abra ABOP. Di mi si den man dati kon sidon e luku dun, mi bigin taki abra ABOP now. Mi bigin breken taki den tu man san sidon dya, meki den man seki. Efu u wani dan u kan seki, u kan probee wan sani efu u wani. Efu u wani u kan seki, u kan probee wan sani, dan a e poli ya tide. A e poli ya tide, u kan probee. Mi taki abra ABOP, ne mi bigin taki abra ABOP now. Mi taki, di mi taki te einde fu a live, mi si den man opo. Mi si den man opo fu den. Wan rastaman anga wan kaalman. Den man opo fu den. Den koi fu den gwe. Den koi langa, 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 den koi fu den, den gwe. Dus fa den man be kon sidon dape, e luku unu so, e intimideer unu, e luku. Kande den be bereken taki kande u bo frede, of kande u bo taki, ei, kiri a live, of stop a live. Ma di den man kon sidon e luku, mi taigi a man taki, now u o taki abra ABOP. Now mi bigin taki abra ABOP, dan meki den man seki. Meki den man probee du wan sani. Dan mi o soi den man disi. A tu man den man de toch, den man be de tu man. Ma meke den man be probee, dan mi be o soi den man. Èn efu den man be wani enke den o kon fasi mi of den be o wani feti, ala den tu man dati mi be e fon den dape te na siki, na ambulance be o kon teki den man dati tyari gwe fu dape. A ambulance be o kon teki den tyari gwe fu dape. Dus den man disi, na ala sma den man disi e wani bedreig. Dus dan a tori fu Belfort san u e taki, dan Belfort, dan wan tijdje dan mi no e yere neks fu a man, dan Belfort contact mi, Belfort e bel, Belfort, no, wan tra mati fu mi contact mi, dan a man sori mi taki, ei, Belfort, yongu. A man siki, yongu. Taki, hè? Dan di mi yere taki a man siki, dan mi taki, ei, wakti, daarom mi no e yere noti, yongu. Want mi nanga a man na via a app u e taki furu, via Messenger u e taki furu. Ma mi no e yere neks, mi no be yere neks fu a man, yongu. Fa a waka anga Belfort? Dan a man sori mi dati den man wisi a man. Den man wisi a man a ini DNA. Wantu man wisi a man. Den man dati be feni taki a man e taki tumsi furu. Èn a man no mus taki so furu. Yu e si toch? Dan u kan denki, mi no sabi suma du den sani dati nanga a man. Mi no sabi suma wani kiri a man, dati mi no sabi. Ma u kan, ya, useefi kan denki. Dus a kondre disi, didibri, den man disi lai ini a kondre disi. Den man disi lai ini a kondre disi, den didibri. Den man disi lai ini a kondre disi. Dus mensen, den tori san u e gi dya. Den tori san u e gi dya. Den man disi a no libilibi sma. A journalist, den man rei go, den man de tu man, dri man, den man rei go, dan den man o saka, wan fu den man o saka, dan wan fu den man e hali pistool fu go bedreig a wan fu den journalist. Du a sani dati anga mi. Du a sani dati anga mi, dan yu o si. A feti u o feti. Èn yu o abi fu sutu. Èn te yu o proberi fu sutu, a gon fi yu ná o piki. Te a manengee obia, a kumanti, te a o bali na yu ede, a hii gon fi yu de, kande yu losi a gon fi yu dati trowe, kande yu go ini yu wagi, yu rei gwe. Mi e nyan yu, mi e kaw yu, mi e kaw yu, nyan yu anga a hii gon fi yu dape. A manengee obia, a wi abi a manengee obia, Dda Dewini, ne en be e meke a obia de gi Brunsi. Ne en be e meke a obia de gi Brunsi. A manengee obia. Na Dda Alibone be e meke a obia de gi Brunsi. O Muises. Ala den lijfwachten fu Muises na mi famii. Ala den bodyguard fu Muises na mi famii. Gaanse fu den man na mi famii. Gaanse fu den man na echte tyuku, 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 echte bloed famiri fu mi. A de na mi famiri, na mi famiri e wooko gi en man dape. Èn a man sabi. Èn a man dati sabi taki na mi, a den omu fu mi, a den ben e deesi a man dati. A dei di a man e meki wan vrijpost toki, mi e teki boto, mi e go a Gamboli go poli ala den obia de. Ala den obia di a man de abi. A dei di a man e Papa Tam pasi dape. Papa Tam. Na ape a obia kampu fu mi omu de. Da de wini. Na ape a ben e wasi brunsi. Aksi a man fu mi e lei. Na ape a man ben e wasi brunsi anga Dali Bone. A dei di a man disi e meki wan vrijpost, mi e teki boto, mi e go a Gamboli. Ape den Daga Son anga Da de Wini anga Dali Bone. Pe den ben beli wan se fu a obia di den ben e meke gi Bravo. A dei di a man disi e meki wan vrijpost, mi e go anda, mi e go poli ala den obia dati. Alamala mi e go poli. Alamala. Den man disi, mi no e frede den man disi, noiti wan dei mi no e frede den man disi. Mi no e frede no wan takuu fesi, keskesi takuu fesi man, mi no e frede. No wan gaan mongi, gaan bigi mongi, gaan kwata, gaan babun, takuu fesi babun, takuu fesi keskesi. No wan fu den man disi mi no e frede. Mensen, un tan bun, bye bye. Groetjes. A tori fu Belfort san un ben taki. Dan a man kon, wan man sori mi taki dan a man siki, Belfort siki. Dan mi teki contact op anga a man. Ma di mi teki contact op, mi ben post wantu sani over a tori dati ook tu. Mi teki contact op anga a man, dan mi si a man reageer. A man piki, ma yu sabi un no man taki furu over sma privacy, sma privacy, sma privé. Un no man taki furu over a pisi tori dati, ma fu Gado wani, kon un hori en tapu a pisi tori dati, dati fu Gado wani, dan ala sani e go safri safri nanga a man. En mi hoop dati a man betre snel. Mi hoop a man kon baka tapu a politiek veld. No wan man no man naki yu puru tapu a politiek veld. A no den luizen disi abi grontapu. Omdat den luizen disi ben sell out kaba 1980, den man ben sell out kaba. E wooko gi den bakra. Ne nownow den sell out baka. E wooko gi den bakra baka. E pina baakaman, e pina blaka buba. Luizen nanga den basi. Na a sani dati den man e du. Èn now den man e suku blakaman, den e suku baaka buba, fu fende ala baakasma sten, fu tyai go lever. Terwijl a man de dape enke gaan bigi bobo, a man no e taki neks, a man no man du neks, a man no man seeka noti gi blaka buba. A dati na luizen basi. Dus a man disi a no sma fu waka na en baka. A man disi, a man toon wisiwasiman, a man toon vriendje, a man toon kaba sosoman, a man no man du neks. Den man tai en anu, den man tai a man futu, a man no man taki neks. Un abi a yesi tok, a dati e psa. Dati na luizen basi nownow. Mensen, groetjes, bye bye, one love, ciao.